जावै फायो नफालिनाय नफुरु खापंगा जावै फायो नों बायाव जासुनाय दं सुबानो फिरियो Joto no lam sokwa ani blogo no dini tamni hingga je desa ani blog taltin ang pwede hypanang busy ang busy bagi kaham ka blog klay malia ani busani bisi saka mani kaham keleng kai to hamri wilai wi to man bagi kai to na hambai panda klay belas birthday ni hambai panda khanya kai to na hambai na hypanang video kaham khamile ang sino ko blog phaijang kyang bono asuna bono tikhanai kiba ang video kaham ka khamile ani Munai phaijak boss kisa sak siwo ke angaban bagi video lokha sa kam kai hai phana video ka ham ya phana no tini nugui manai ani ora sabo phaijak angabon norong no phunungnai ani ora sabo phaijak male je agi wo aba sabo je gan khana bai ke andro ano comment khai chadi like khai share khai bai tai subscribe khai kung khai di ani channel no tam ning kai je abo agi wo je gan khana jak bor ro ke abo nu khai i sai manana bo bora rusap hingkai tabu abo hingkai ang bunan buka belam sobo ani sarno sarsi mahina ang bona ang tukunu kaisa job khani be kun haipe brong boya ang bon sinna si chu ang siara si kon prus bin agana khana mane ang bo be kun milu haja mili ya boyas bo kai ban su kai buri borok serai bus serai rong khanyo boyas thangote bus ko bus hani jala moi ban je kaya jar khaimana hinga asu ko bang sana thalia tam hinga ani bus hai ba je tini osar sini laga hinga bo asika ani sere ase phun simi samang samang tong tong ani bus hai phun kai anoni ni bus hani ko khobari jaba dikri jaba hinga tang khobari ya tong na hinga sing to lasi hu jong go borok hai borok koto koto rong tum na ba ge an bus hai lasi jago nok phu ba bunya hai a ko themba kasle tong lai ja ya sini le han si themba si porong ma hai sial chi phla phla lai jong aboni bagi bukhawla si phano mukhang khisik pa ya phano bukhabai bojok honte sahok ka phani musung ja ka bin bukhai phani musung ja bagi jungbono lam sokka lam somon bagi nge botini phai ka phai boje man mani sung hambai ni pan la pai akoni kok rok sabai ka jon message sok khana kang ga bosari go ma chwa ko nei thanan jora bini gan no sung ki sa khana re na nei sakaba jokhon te nge bo harmony sab chinbai ko saban para dong ko ang bo harmony sar phangjiwa jikite no staff nuku pa ani sar phaiman bagi hambai hingai asani bumuno ang sanai abo hingai noni gopal sar bogan nor sab gan khatik tari thuklum na bagi sorbate dong agan je ang sai phur khna mani norong ngorong box apurung khna bai khena dini bosan no khala razam na hingai ang busake tong thoka norok bo tong thongnai oboshoi aw borok bai nogo phaijang ni ahanyo ya abo bini bukhabai wan sugoi bini khorang note ani oro program phane bo obo hanyo request khlai lai yu ab bini khorang kutui bere sabai khnare jang musung jang bai awan bagi bonti ni marsa rinai sing lam songnai ya sangnai bobo sungno khnar na bini khorang kutuinyo je man sak bobo sungno khnare langnai tin chakta gan jakha angno no joto no phunungnai ogan no asungno bisi ko kabang salia phaidi sunggan ji khana langnai hambai joto no subscribe khairo khlagi comment khadi like khadi share khadi asuna hambai phaidi ang video phunu sanai
yang banjang tunile ati singgol runca tukta jaga kuna bagus sorot kayado kosukai kesna bahi kembaliado tukta jaga kolom bagus sorot kayado kosukai kesna bahi kembaliado orang sadang berdiri jatuh mukuli naik kaburu kapang basah lepayo mukuli naik kaburu kapang basah lepayo nunggu yang bangsa semua dengan subhana diri yo tetragu dan guna bagus hormat tanya to kosukai dan kesena bagi kembalian tetragu dan kolom bagus hormat tanya to kosukai dan kesena bagi kembalian mukuli naik kaburu kapang basah lepayo mukuli naik kaburu kapang basah lepayo bayang bangsa semua dengan subhana diri yo tetragu dan kolom bagus hormat tanya to kosukai dan kesena bagi kembalian tetragu dan kolom bagus hormat tanya to kosukai dan kesena bagi kembalian hamba